saturasi darah yang melibatkan 2 digit dan 1 digit pendarah. Jadi kamu buat betul-betul. Kamu boleh jawab soalan itu dengan berbagai syarat yang kamu tahu. Okay? Apa saja cara yang kamu tahu? Okay? Coba buat sebaik mungkin. Pelajari selama ini. Cikgu ingin menguji sejauh mana pengetahuan sedia ada yang ada pada diri kamu. Sebab ini melibatkan sipil, jadi tentu sekali cikgu percaya kamu sudah tahu sipil kan. Ada yang sampai nomor 3? Oke. Programnya sudah. Oke, baik. Sekarang coba kita simak jawaban yang pertama. Cikgu minta Rozani coba sebut soalan itu. Kalau cikgu tanya Rozani balik, jawaban yang kamu dapat berapa Rozani? Rozani boleh ke depan Kak Rozani? Coba tolong buat soalan satu itu. Cikgu ingin tengok, cikgu ingin lihat cara atau kaedah dan murid yang lain
perbandingan sama ada cara kamu dengan Rozani itu sama ataupun tidak? Nah, oke, makasih Rozani. Kalau kita lihat jawaban yang diberikan oleh Rozani adalah betul, oke, 2.905. Jadi saya itu dapat beri ulasan di sini bahwa Rozani boleh mengingat sipir yang melibatkan sipir apa ini sebenarnya dalam soalan ini? 7. Sipir 7 kan? Tapi saya itu boleh buat gambaran awal juga tentang Rozani. Masih boleh dikategorikan agak lambat sedikit untuk menyelesaikan sipir 5 apabila dia ingin mencari 7 dalam 4. Tadi cikgu ada nampak saya gunakan tangan lah. Oke, tidak. Kita biarkan dulu itu. Karena selepas ini cikgu akan ulas balik tentang situasi ini. Oke. Sekarang cikgu kita terus kepada soalan 3. Ambil soalan ketiga sebab melibatkan operasi darab, melibatkan 2 digit. Oke. Siapa mau sukarela? Oke. Oke, sukarela. Oke, kita tunggu Prizila pula. Macam mana dia jawab soalan operasi darab yang melibatkan 2 digitan? Adakah kaidah yang digunakan oleh Prizila itu sama dengan kaidah yang digunakan oleh Prizila? Oke, baik. Kaidah yang digunakan oleh Prizila adalah berbeza dengan kaidah yang digunakan oleh Rozani kan? Betul kan? Betul. Nampak perbezaan kan? Kita boleh namakan kaidah yang Rozani buat tadi ini yang kaidah tradisional ataupun kaidah bentuk lazim. Betul? Betul. Bentuk lazim kan? Penulisan dalam bentuk lazim. Manakala soalan yang diselesaikan atau dijawab oleh Prizila pula, ini kita namakan dia apa ini? Bentuk kekisi. Bentuk kekisi kan? Oke, kalau kita tengok dia buat, oke, ini dia buat macamnya. Nomor yang di darat dia tulis di sini, dan nomor pendarat di sini. Oke, jawaban yang dia dapat sama atau tidak dengan apa yang kamu dapat? Kawan-kawan yang lain, rekan yang lain dapat sama. Oke, jadi jawaban yang Prizila bagi itu tepat. Oke. Kenapakah cikgu buat ini? Sebab cikgu mau pertama cikgu ingin melihat perbandingan sesama kamu apabila mendapat soalan yang melibatkan darab. Adakah kaidah yang kamu guna itu sama ataupun tidak, ataupun ada kaidah lain?
Oke, jadi sekarang ini letak semua kertas soalan itu, berhenti menulis jawaban, berhenti menjawab. Sekarang ini cikgu akan tunjukkan kaidah yang mana cikgu rasa kamu belum tahu, yaitu kaidah menggunakan JSPG. Oke, kaidah JSPG ini adalah sifir. Jadi cikgu mengandaikan, oke, cikgu tahu kamu sebagai murid tahun 5, oke, tahun 5, kamu belum tahu ataupun belum diperkenalkan dengan kaidah ini. Jadi hari ini cikgu akan tunjukkan kaidah JSPG, sebab nanti tahun depan kamu mau UPSR. Jadi kamu ada persediaan. Jadi jadwal ini, kaidah ini kamu boleh buat. Sebab apa yang berlaku kalau begini? Pertama, kau tidak akan hafal sipir. Kalau tidak buku sipir, selalu biasa dalam pelatihan tengok kan? Tengok kan? Ya. Kamu tengok lagi sipir. Tapi dengan kaidah yang cikgu buat ini, kaidah ini akan membantu kamu dalam pemeriksaan UPSR apabila kamu ditahan. Oke? Jadi cikgu telah sediakan bahan pada pagi ini. Bagaimanakah JSPG ini dibuat? Susahkah tidak? Mudahkah tidak? Sesuaikah dengan kamu? Selepas ini kita coba guna. Cikgu tunjukkan cara mau buat. Selepas itu kita buat soalan. Kamu coba buat soalan yang cikgu bagi dengan menggunakan JSPG. Oke? Oke, ini kau boleh tolong padamkan lampu yang di depan ini. Oke, jadi semua murid ambil perhatian tentang PowerPoint ini ya. Cikgu telah pun sediakan bahan ini. Sila ambil perhatian ya. Oke, ini. Oke. Jadi kaidah yang cikgu ingin perkenalkan ini adalah tentang jadwal sipir pelbagai guna ataupun JSPG. Dan cikgu lebih suka sebenarnya mengingatkan murid supaya kalau kau tidak hafal itu jadwal sipir pelbagai guna, kau boleh namakan dia dengan nama yang lain. Contohnya janji saya pada guru. Supaya kau berjanji nanti bila kau UPSR, kau ingat janji kau pada guru supaya sipir kau tahu sudah, sebab ada sipir pelbagai guna jadwal ini. Oke, apakah bentuk jadwal sipir pelbagai guna ini? Ialah sudahlah dia punya nama jadwal, tentu sekali nanti dia dalam bentuk jadwal begini. Oke? Oke? Oke. Kan saja dahulu. Sekarang ini jumlah garisan di atas ini, oke, dari atas ke bawah berjumlah berapa? 9. Oke. Sebab kenapa 9? Kita akan membina jadwal sipir pelbagai guna ini dari 1 hingga 9. Tetapi sipir ini nanti akan dapat membina sipir-sipir yang lain. Sehingga sipir 21, 22 dan sebagainya. Oke, langkah seterusnya. Oke, langkah seterusnya kita buat lagi jadwal garisan melintang. Oke, di mana tadi kita buat begini. Sekarang jadi kalau kita kira setiap petak yang ada di sana jumlahnya ada berapa? 9. Berapa jumlahnya? 81. Setiap petak segi 4 sama itu berjumlah 81. Bagaimana kita tahu 81? 9 darab 9.
melintang 9 jumlah petak, ke bawah pun 9. Jadi kalau kita buat pendaratan, kita tahu ada 81 jumlah petak kesemuanya. Nah, kenapa jumlah petaknya 81? Sebab kita akan bina sipir ini, kita akan lengkapkan setiap petak itu, kita akan lengkapkan nomornya mengikut urutan nomor ataupun sipir. Oke? Jadi dengan bantuan gambar aja ataupun jadwal ini, kita akan dapat membina sipir yang paling mudah. Dan jadwal ini nanti kamu boleh guna, kamu boleh tulis dalam kertas soalan nanti. Semasa pemeriksaan tidak menjadi masalah. Oke, baik. Langkah yang seterusnya. Oke. Oke, tadi kita nampak di atas sekali, petak di atas sekali itu melintang. Kita letak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oke, kemudian petak ke bawah pun kita salin saja. Salin balik nomor yang di atas, isi petak ke bawah, salin saja. Bermakna kita dapat membayangkan ataupun kita dapat paham sebenarnya nomor-nomor yang ditulis tadi itu melibatkan sifir 2 hingga sifir 9. Oke, kemudian kita tengok petak yang di sebelah sini. Kenapa tadi dia tulis 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ini? Sebenarnya ini ialah kita menyusun nomor secara menurun. Sebab bermula dari 9 tadi kan mula-mula. Jadi kalau kita mengira secara menurun 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Oke. Sekarang ini kita tengok apa yang akan berlaku. Oke, tadi selepas kita susun secara menurun, sekarang ini kita bermula di sana. Kita susun nomor itu bermula dengan 1 secara menaik. Bermula dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mengira secara menaik. Nah, kalau sudah begitu, sekarang kita dapat perhatikan sifir 9 sudah lengkap, betul atau tidak? Betul. Sifir 9. Kalau kita tengok 9 darab 2 bersamaan dengan 18. Begitu juga 9 darab 3 kita dapat 27. Sehingga 9 darab 9 kita dapat 81. Oke? Baik, yang seterusnya untuk petak-petak yang di bawah, oleh karena ini pun sifir 9, kita salin balik jawaban yang tadi. 18 kita letak sini, 27 kita letak sini, seterusnya 72 di sini. Ya turun saja kan? 72 sini, 63. Dia ambil saja balik itu nomor. Nampakkah dia punya perkaitan di sana? Boleh kan? Oke? Baik. Untuk petak-petak lain seperti ini yang kita boleh lihat, itu adalah sifir 2. Bagaimana 4 tadi ditulis? Bagaimana dia dapat 4? Oke, 2 tambah 2 kan? Oke, 2 tambah 2 dia dapat 4. Oke, kemudian bagaimana dia dapat 6 itu? Ialah 4 tadi kita tambah dengan 2 sama dengan 6. Bagaimana mendapat 8? 6 tambah 2. Bermaksud jawaban yang kita dapat itu kita tambah dengan sifir ataupun nomor 2. Setiap kali jawaban yang kita dapat itu kita tambah dengan 2. Sehinggalah selesai semua petak yang melintang. Boleh? Oke. Apa kata cikgu uji? Yoel, rasanya apa nomor di sini Yoel? Berapa? Oke, bagaimana kalau dapat 6? Oke, 3 tambah 3 sama dengan 6. Oke, makasih ya, bro.
Duduk. Oke. Sebab Yoel kata 3 tambah 3 betul. Walaupun dia cakap tambah, sebenarnya dalam ini ialah penambahan berulang. Itu 3 ditambah sebanyak 2 kali. Oke, kita tengok. Oke. Oke, kalau tengok tadi, bagaimana dia dapat 9 ini pula? Banyak cara dia dapat. Ini 9, bagaimana dia dapat? Ialah oleh karena tadi kita sudah isi peta 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 kan? Ya. Kemudian kenapa kita tidak bermula dengan di sana itu 3 di sana? Selepas 3 apa? Dia ambil 9 dulu. Dia ambil 9 dulu sebab dia buat 6 tambah 3 yang di atas. 6 tambah 3 dapatlah 9. 8 tambah 4 dapat 12. Itulah kaidahnya. Begitulah seterusnya. Di sini. Kalau kau buat di sini, apa yang kau mau tambah di sini? Macam mana kita mau dapat sini? 9 tambah berapa? Di bawah 9 apa? 9 tambah. Rasanya nomor di sini sepatutnya apa? 12, betul. Sebab 9 tambah dengan 3 dapatlah 12. Itu kaidahnya. Oke? Oke? Cikgu tekan saja, tengok saja perkaitannya. Nah, ini pun sama. Bagaimana dapat nomor 30? 6 darab 5 dia kata 30. Kalau kamu tidak ingat sifir itu, 6 darab 5 berapa? Karena fikir panjang. Tapi kalau kau tahu sudah, kalau kamu tahu sudah cara guna ini, untuk mendapatkan jawaban 30 bagi soalan 6 darab 5, sebenarnya jawaban yang tadi itu 24 kita tambah dengan 6. 24 tambah 6 30. Oleh sebab itu, kesimpulannya operasi darab ini melibatkan penambahan berulang. Kita tambah dia. Tapi dengan cara ini saya rasa semua mudah. Ya, mudah saja. Oke, kita lengkapkan jadwal ini ya. Oke, cukup cepatkan saja. Oke. Oke, semua proses yang ini akan berlaku kita akan tambah saja. Oke, tambah sebagai guna atau singkatan dia ialah JSPG. JSPG. Oke, jadi mudah saja JSPG. Oke, sekarang ini seterusnya teknik dia. Bagaimanakah JSPG ini boleh digunakan apabila kita menjawab sifir, apabila menjawab soalan dalam peperiksaan UPSR atau peperiksaan semester pertama. Kita boleh guna. Cikgu boleh tak guna itu? Bilang di peperiksaan boleh. Dengan syarat berlatihlah sebanyak mana yang mungkin. Berlatihlah di rumah. Oke, ada masa ambil 1 menit. Mungkin pertama kali kamu mengambil masa 10 menit. Berputus asa. Dalam masa 1 menit kau mampu guna itu JSPG. Boleh buat. Oke? Oke, mari kita tengok bagaimana kita aplikasikan sifir tersebut. Nah, kalau tadi kita tengok sifir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cikgu sifir 12 mana cikgu? Ada yang boleh bantu jawab? Sifir 12 mana? Coba tengok sifir 12 mana? Di sana saya letak sifir 12, 46, 89. Sehingga sifir 89 pun dalam jadwal ini ada 75%. Oke. Cikgu boleh tahu kamu di mana sifir? Sifir 12 ialah dia bergabung dengan sifir 1 dengan sifir 2. Sebab itu dia dapat 12 setengah. Oke? 12 darab 1 12. Nampakkah? 12 darab 2 berapa? 12 darab 2. Nah, terus kita dapatkan, Oke. Ini kalau berikan cikgu jawaban bagi soalan. Kalau cikgu kata 12 darab 5.
12 darab 5. Berapakah jawabannya? 60. Oke, makasih Nicole. Bagaimana Nicole dapat 60? Sedangkan sini 5 dengan 10. 5 dengan 10. Murid-murid jangan silang. 12 darab 5 ialah 60. Bagaimana caranya? Ini 5, nomor 5, kau tambah dengan 1. 5 tambah 1 6. Kosong biarlah 60. Demikian juga 12 darab 6 72. Bagaimana kita dapat 72? 6 tambah 1 72. Sekarang kita dapat sifir sudah kan? Sifir 12. Senang atau tidak? Oke. 12 darab 9 berapa? 108. Nah, macam mana boleh jadi 108? 9 Oke. Betul. 9 tambah 1 sama dengan 10. 8. Jangan nanti 9 tambah 1 10 tambah 8 lagi. Bukan begitu caranya. Paham? 9 tambah 1 10. Sebab kenapa kita tambah 9 dengan 1? Sebab kedudukan digit 1 itu ialah rumah apa? 1. Rumah apa ini 1? 10. Nah, 10. Rumah 10, ingat. Dan 9 ini ialah rumah 10 juga. Jadi 9 ini kita tambah di bawah 1. Jadilah 10. Nah, oke. Begitu juga dengan sifir 46. 46 darab 1 46. 46 darab 2 72. Adakah kamu pasti 72? 92. Betul. Oke, betul. Alvin, coba cikgu ujikan. Oke, Alvin. Aaron, kalau cikgu kata 46 darab 3. Begini ya, 46 darab 3. Oke, 46 darab 3. Tengok ah. Oke, ini 46 kita darab dengan 3. Oke, ini. Jadi kalau tengok digit 4 ialah 12. Digit 6 ialah 18. Oke, macam mana kita selesaikan itu? Oke, 46 darab berapa tadi? 3. Oke, darab 3. 12 dan 18 kan? Kita akan buat penambahannya. Ambil dulu yang 6, yang di bawah 6 itu, yaitu 18. Tulis 18. Oke, 18. Kemudian yang 12 itu 2 di sini, 1 di sini. Kita tambah dia. Sini 8, sini 3, sini. Nah, kalau ini kau buat dalam UPSR, oke, tidak perlu lagi kau mau tengok buku sifir, tidak perlu kau. Tapi kalau ada buat ini dalam kertas kau di belakang soalan, cepat kan? Betul atau tidak? Betul. Oke? Itu prosesnya. Oke? Nah, ini sama juga lah dia punya jawab. Oke. Kita tengok contoh yang melibatkan nomor-nomor ini. 245 darab 7. Wah, mana sifir 245? Betul. Bijak, pandai. Coba dong. Oke? 2, 4, 5. Kita tengok caranya. Oke, 245. Biasanya murid akan buat dalam bentuk lazim dulu kan? Betul. Oke, tapi selepas buat bentuk lazim terus berhenti. Lama. Oh tidak, sifir 7. Kau pun mulalah kau pening, mulalah kau punya tangan ngobrol, mulalah kau ingat Tuhan. Tuhan, apa baik jawabannya? Kan, pandailah mau pusing-pusing. Adalah yang itu badan pun begini. Sebab
lemah dalam. Nah, kalau kau ada buat ini dalam JSPG, dalam UTSR, pemula saja menjawab terus kau buat 1 menit kau siap, kau senang hati, kau gembira. Oh, ada satunya kamus gitu. Sebab saya katakan ini dibuat dalam UTSR, dalam pemeriksaan. Kamu sekarang tahun 5, tahun 8, tahun 6. Jadi kamu ada masalah lagi untuk buat. Nah, oke, kita lihat caranya. Dia kata di sini gunakan JSPG. Mula-mula kita ambil 2 dalam 7. Berapa jawaban dia di sana? Oke, kalau kita tengok 2. Oke, ini 2. Oke, 2 dalam 7 sama dengan 14. Oke, 14 ini. Tengok, dia bulatkan di sana, betul? Oke, sekarang kita ambil lagi apa? 4. Oke, betul. Oke, tadi jawabannya 14. 4 darab 7, di mana kedudukannya? Ambil 4, cari 4, atasan. 4 darab 7. Tengok di sini, jangan pilih di sini. Tengok, sebab kita ambil 4, cari 7, bawah di sini tengok. 28. Oke, 28. Dan akhir sekali 5 darab 7. Kalau terbalik pun tidak apa kan? Jawaban dia tetap sama kan? Sama ada 5 darab 7 pun sama juga. 7 darab 5 pun sama saja kan? Oke, 35. Nah, sekarang ini kita sudah dapat jawabannya semua, tetapi belum siap. Belum siap. Bagaimana kita susun nomor-nomor itu? Oke, kita tambahkan dia semua. Oke? Adakah kamu paham ini? Ada kurungan. Nah, dia bermaksud ini 1 masih biar saja. Ini 4 dia tambah dengan 2. Apa situ? 8 tambah 3. Oke, tidak apa. Mungkin kamu keliru dengan cara begitu, tetapi untuk memudahkan kamu, tadi kita mula-mula dapat berapa? 14. Tapi kalau bila kita mau tambah dalam bentuk lazim, ambil 35. 35 dulu, kemudian ambil 28. Oke. Lompat 1 tempat, 28. Oke. Lompat lagi 1 tempat, 14. Susunannya begini. Oke. Berapa? 5, 14, naik 1 kan? Berapa? 7. Nah, inilah jawabannya. Susunan dia begitu. Kalau kau buat begini agak mengelirukan. Kalau buat begitu, dia akan lompat 1 tempat. Maknanya macam tangga kan? Oke, betul nggak jawaban yang Cik bagi dengan yang di sini? Oke, dia buat ini. Betul atau tidak? Betul. Nah, betul. Nah, dengan adanya sipir ini, saya ikut percaya. Oh, boleh kan? Oke. Sekarang ini, oleh karena kamu paham sudah, cikgu tahu kamu paham sudah. Sekarang ini, cikgu ada sediakan borang kosong. Borang kosong JSPG. Cobalah uji diri kamu sendiri. Apa yang cikgu terangkan tadi itu, kamu paham ataupun tidak? Cikgu bagi masa dalam masa 3 menit lah. 3 menit lah. Oke, yang ini cikgu tutup. Takut tahu dulu. Oke, dapat saja harus buat kan? Kalau cikgu kata berhenti, terus berhenti ya. Dan jangan dulu buat lah. Apa kata kita buat pertandingan masa? Boleh kan? Nah, kalau cikgu kata mula, baru mula, kemudian siapa duluan siap, angkat tangan, cikgu saya siap. Jadi cikgu tahu siapa murid yang cepat buat JSPG dan mahir buat JSPG dalam kelas ini. Oke, semua sudah sedia? Sudah. Oke. Baca. Mau pergi mana? Oke, pergilah.
di anu nanti? Hah? Ini ULG, si ULG sudah buat. Oh ya. Nah. Oh mau ke atas. Nah. Oke. Mbak sedia semua? Ada yang buat. Sedia mula. Apa ini? Oke, jangan berbincang, coba buat sendiri. Kalau boleh janganlah tengok supir. Kalau kau tengok supir di bohong, kau silakan tahu. Jangan singgung. Coba ingat kaidah tadi itu. Tambah yang di atas dengan jawaban yang pada bawah. Begitulah sampai seterusnya. Oke, cikgu nampak bagus. Ada yang cepat buat. Hampir siap. Gue siap. Oke, kita ada pemenang sudah. Priscilla sudah siap. Cikgu periksa dulu, betul ataupun tidak. Oke? Oke, kalau cikgu tengok, oke. Oke, kalau cikgu semak. Oke, kata cikgu semak ah. Oke, 1 9 betul. Sini tadi kita susun secara menurun. Oke, betul. Sini susun secara menaik, betul. Yang sini salin balikan. Oke, salin. Nah, oke. Ada silap di sini. Ini dengan yang ini, kan? Nah, tidak sama. Oke. Tunggu. Nah, sini yang silap sebenarnya. Sampai 8 di sini. Sini sampai 8 kan? Oke, tidak apa. 9, 18, 27, 36, 49, 54, 63, 72. Sini berapa? 8. Sini sepatutnya apa? 16. Sini sepatutnya 16. 16. Sini sepatutnya 16. Sebab kalau kita tengok 8 darab 2 sebenarnya 16 kah? 18. Siap. 8 darab 2. Saya 9. 8 darab 2 kan? Nah, sepatutnya 16 kan? Karena hati-hatilah. Oke? Walau bagaimanapun Priscilla telah coba buat sebaik yang mungkin kalau ini. Mulai masuk sampai 8. Oke. Ini apa? 9 kan? Iya, kita kecil. Oke. Sini sepatutnya ada 9 lagi lah. Kan? Kalau kamu mau tambah sampai 9, boleh juga. Oke, tambah dia supaya jadi 9. Nah, ini 9. Sudah tambah 9. Sebab kalau tengok jadwal yang cikgu bagi kurang 1. Oke, ini yang si apa buat dia tambah lah. Oke. 18, 27, 36, 45. Oke, ini betul lah. Ini.
Oke, betul. Oke, jadi bila cikgu semak jawaban jadwal yang si Zrian buat itu betul. Oke, cikgu harap murid yang lain dapat buat begini saja kesimpulannya. Oke, kalau kamu tengok balik kamu punya apa tadi, kamu boleh semak balik lah. Oke. Kamu boleh semak jawaban dari sini. Oke? Jadi ini yang lengkap lah. Kalau ingin menguasai kemahiran ini, kamu boleh latih tubi di rumah sampai kamu mahir. Kalau pertama kali kau buat 5 menit, seterusnya kau dapat berapa menit. Buat catatan masa sendiri. Oke? Bolehkah tidak? Boleh. Oke, sekarang cikgu mau edarkan semula soalan ini. Soalan yang sama macam di awal-awal tadi. Soalan yang sama. Jadi kalau boleh gunakan kaidah JSPG ya. Sebab kamu ada JSPG sudah kan? Nah, sekarang kamu ada sipir sendiri yang kamu buat tadi. Kalau tadi mula-mula kamu buat, kamu tidak sipir, mau pikir lagi. Sekarang ada sudah JSPG, gunakan JSPG itu untuk jawab soalan ini. Soalan kedua. Tapi soalan yang sama sebenarnya. Ya, soalan yang tadi itu soalan pra, ujian pra. Yang ini saya namakan ujian pasca. Oke? Jadi saya mau tengok, adakah tidak perbezaan menggunakan kaidah yang lazim, kaidah lama, guna sifir di buku, guna sifir kan? Sekarang kita guna JSPG. Oke. Terus mula buat, terus mula buat. Kamu boleh gunakan JSPG yang di depan. Terus mula buatlah, jangan buang masa. Nomor sama, tapi pendapat dia berbeda. Oke, cikgu mau coba buat soalan 1 dan 3 saja dulu. Cikgu ingin kesan saja sama ada penggunaan JSPG ini adakah tidak membantu kamu? Senang atau tidak sebenarnya? Oke? Kalau ada yang siap soalan 1, cakap. Siap. Oke, ada 1. Soalan 3, coba soalan 3. Gunakan cara yang tadi ya, yang saya telah tunjuk itu, kaidah JSPG. Siap. 1 dan 3. 1 dan 3. Itu saja Kak Cikgu. Kalau kamu buat yang lain pun boleh juga. Kalau mau kasih siap semua. Tidak, kalau sekarang ini, kalau kamu jawab ini, Ruzila, kau buat begini saja. Tidak payahlah ikut cara yang tadi, kau buat begini. 4, 1, 5 kan? Sebab kau ada sipir JSPG sudah. Kan? Kau buat begini saja juga. Darah, tenang. Kau buat begini, tidak perlu buat beginilah. Tidak perlu buat begini. Kau cuma buat sama juga kaidah dia. Yang sekarang membedakan dia ialah kau tidak akan guna ini. Yang lama kau tidak akan guna. Sama pikir lagi. 6 darab 5. Tengok di sipir tadi. Oke. Sekarang ini kau ada sudah 6 darab 5 ada 30 kan? Ini 6 darab 5. Oke. Kalau kita tengok JSPG di sini. 6 darab 5 adalah 30. 30. Sama juga kaidah yang lama, tapi oleh karena kita ada JSPG senanglah sedikit. 6 darab 1 6 darab 1 sama dengan 6 tapi tambah 3 kan? Tambah 3 kita dapat 9. 6 darab 4 6 darab 4 ialah 24.
Kalau kamu buat yang begini, boleh juga. Tengok tadi mula-mula 6 darab 4 kan? Kita dapat 24. 1 darab 6, 6 kan? Nih. 5 darab 6, 5 darab 6, kita dapat 30. Jadi cara untuk tambah ini jawaban semua, cara dia ialah ambil dulu yang ini. Oke? Ambil yang ini dulu, yang di sini. Oke, ambil yang ini. 30, lompat satu tempat, kemudian berapa? 6, kemudian lompat lagi 24 kan, kita tambah kan 0, 9, 4, 2 gitu. Boleh, tapi masih boleh guna begini, cuma kita rujuk sifir yang telah kita buat. Ya Azren, oke. Mana cek tengok Azren. Oke, Azren telah coba buat soalan semua. Oke. Oke, kalau ini betul sudahlah, betul. Ini pun ya, betul. Betul. Nah, ini belum lagi lah. Belum. Oke, baik. Ada murid tidak paham juga. Sebenarnya JSPG yang saya bagi itu kaidah sama. Kamu buat bentuk lazim masih sama. Cara buat itu masih sama bentuk lazim, tetapi oleh karena JSPG itu ialah sifir kamu. Sekarang itu sifir adalah sebagai nota kamu dalam pemeriksaan. Tapi itu nota bukan kau bawa dari rumah kan? Itu bila mudah pemeriksaan, bila pengawas itu cakap atau guru itu cakap, oke, semua murid boleh mulai menjawab, kamu pun terus mulai menjawab. Nah, oke, jadi kita berhenti setakat di sini saja pada hari ini. Oke, saya berharap apa yang kita pelajari pada hari ini, yang kamu belajar dapat memberi manfaat kepada kamu. Oke, jadi kita akan jumpa lagi di masa akan datang. Oke, tolong coba berlatih di rumah lah. Oke, jadi itu saja. Oke, jadi soalan itu kamu simpan saja.